Bismillahir Rahmanir Rahim. Añár muhtaram musolman bái bonain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar mazé mazlum koumor kafi dhoóñr mikdar asé, kafi tedad asé. Mazlum koum ókkolor hísab goron beci muckil. Lekin hár mazlum koume nizoré muckilatottú neelaibolla, musibotottú neelaibolla, zillotottú neelaibolla kucíc goré. Bormar koume, añárar koume alhamdulillah híjrot goijjé, lekin híjrotor maksodoré forai giyé. Allah taalaye hoóde ki, "والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله." Yáni iman aníbar baade híjrot goijjé, híjrot goríyeré baade Allar rastar mazé nizor mal jan loiyeré jihad goijjé. Lekin añára híjrotor ziyán maksod asé, yáni híjrot goríyeré baade nizor wotonoré cúri diyeré baade ziyán maksod asé, yáni jihad goron, yíanottú kafi fisé háti giyé. Agarce Rusor woktor mazé kissú na kissú jihador mazé añárar Bormar juwan ókkole hissá loiyé, lekin yá Afganistanor jihador mazé zibá filhal dour sole, doure háziror mazé, Afganistanor jihador mazé yó añárar koumor honó hás hissá nái, Pakistanor jihador mazé yó añárar koumor honó hás hissá nái. Añí nizor koumoré mukátib goríyeré dilsuzir sáte, yían hámdordir sáte dawa, yían hoitó saidde ki, e musolman ókkol, tuáñra híjrot goríyeré aiccó, maa baforé cúriyeré aiccó, eçé aiyeré zodi añára jihad nogoríle Allah taalaye añáráre zolil goríbo. Ar zillotor zin misal ókkol asé, ín añárattú dahá zar. Saudiyar mazé añárar bout manúic ókkol asé, lekin honó hissá ki tarar nái. Pakistanor mazé añárar takriban 10 lakor korib manúic asé, óba abadi, lekin inor honó izzot nái. Na hukumoti lehaze tarar honó izzot asé, na dini lehaze tarar honó izzot asé, na duniyawi lehaze honó izzot asé. Etolla Pegambor sallallahu alaihi wasallam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre izzotor torika ziyán daháiye, izzotor rasta ziyán daháiye, añárattú izzotor rasta yíanoré sámbala foribó, jihador mazé nela foribó. Pegambor sallallahu alaihi wasallamor hádisor tarjama, muktasar tarjama onoráre goríyeré fúnaiyum. Pegambor sallallahu alaihi wasallame hoóde ki, "إذا تبايعتم بالعينة." Agar tuáñra sudi karobaror mazé mocgul ói zargói, "وأخذتم أذناب البقر", gorur lesoré dóriyeré, gorur lesoré dóri félale, "ورضيتم بالزرع", kéti barir mazé tuáñra kúci ói zargói, "وتركتم الجهاد", jihadoré félaiyeré táki zargói, yáni jihador mazé no neelile, "سلط الله عليكم ذلا", Allah taalaye tuáñrar uore endilla zillot musallat goríbo de, "لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم." Endilla zillot óibo de ki tuáñrar uorottú Allah taalaye zillot yíanoré no háthaibo, hatta ki tuáñra dinor ikká wafes ói zaibo. Muhaddisine eçé yían lekké de ki din loiyeré murad eçé jihad. Etolla zedún Bormi juwan ókkol, Bangali juwan ókkole añár boyan ibár fúner, ítarare añí yían hoiyum de, Allar uore iman ainnó de óile, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainnó de óile, ummate muslimare nizor bái bon buli tháro de óile, jihador moidanor mazé ne. Jihador moidane tuáñrare izzot dibo, jihador moidane tuáñrare bulon goríbo, jihador moidane tuáñrare zillotottú neelaibo. Yar elawa ar honó rasta nái, zillotottú neelibar ar honó rasta nái. Añárattú Ingrez ókkolor hotár zorurot nái, danicwar ókkolor hotár honó zorurot nái, mufakkir ókkolor hotár honó zorurot nái. Añárattú Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor zorurot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde ki, "إذا تركتم الجهاد", agar tuáñra jihadoré cúri dile, jihadoré félai dile, "سلط الله عليكم الذلة", Allah taalaye tuáñrar uore zillotoré dháli dibo, zillotoré tuáñrar uore musallat gorí dibo. Aijja zin zillotor zindigi añára guzarir, honó duniyar mazé añárar izzot nái. Nizor muluk añárar átottú neeli giyói. Ar híjarot goríyeré neeli, híjarot goríyeré, híjarot goríbar maksod añárar zehenottú neeli giyói. Honó izzot añárar nái duniyar mazé. Zahir sá hotá, añára jihad no goríle to akérator mazé añárar honó izzot no óibo. Etolla hás gorí Bormi Bangali juwan ókkolore añí yián dawot di de, yián pegam diyum ki, tuáñra jihador maidanot aiyó, aiyére jihad goríyére cóhid óiyere Allah taala loiyére mulakat gorér, jannot hásil gorér. Añára eçé Bormi kolonir mazé boiyére, illa háte jihad ódde zagar mazé no zair. Toh tuáñra ki báfo? Allah taalaye añáráre maf gorí diba laibo ni? Allah taalaye añárar gunáre maf gorí dibo ni? Hargiz no. Ar guná maf no ódde yíanor misal añára duniyar mazé dekír. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Agar jihador mazé no lelile tuáñra, Allah taalaye tuáñrare dardnak azab dibo. Ar dardnak azab ín ódde no né? Duniyar mazé honó izzot nái, hukumotor mazé honó mansab nái, na honó tajir baradorir mazé añárar honó izzot asé. Hér, ín añárar maksod no, añárar maksod córiyot. Córiyotolla buli añárattú kurbani diya foribo. Agar añára nizore musolman hoidde óile, agar añára nizore Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummoti hoidde óile, agar añára nizore musolman hoidde óile añárattú jihador mazé nela foribo. E juwan ókkol, e Bormar, Bangladecor juwan ókkol, añí tuáñrare yián dawot diyum de, pegam diyum de, ke baáre nelo, alhamdulillah, aijja tuáñralla Allah taalaye dhoóñr rasta kúli diye, dorza kúli diye, alhamdulillah, beci dhoóñr fursot añárattú asé. Añára honó hórca, etó dhoóñr hórca gorí, ere añárattú ana fore, zeén Rusottú aiyér de mujahid ókkolottú hórca gora fore, e Amerikattú aiyér de mujahid ókkolottú hórca gora fore. Allah taalaye fozilot ín dibolla taiyar asé, lekin añára loibolla taiyar no. Yián zoruri, hotá yián zoruri. E juwan ókkol, Allattú dhoraiyére, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sámne pec ówa foribo de yíanore yad goríyére, jihador maidanor mazé nel. Jihador maidanor mazé neille, incállah, Allah taalaye tuáñrare izzot dibo. Incállah, Allah taalaye tuáñrare zolil no goríbo. Incállah, Allah taalaye tuáñrare endilla cáhadotor moot dibo de, endilla cáhadotor inam dibo de, jannator mazé hóur ókkole tuáñrattú kúc óibo, tuáñra hóur ókkolore dekíyére kúc óiba. Añí tuáñrare jannatolla, jannator ikká tez duñribolla wosiyot gorí, hóur ókkol loiyére gola milibolla wosiyot gorí, hóur ókkol loiyére cádi goríbolla wosiyot gorí. Yar baade dusra nombor mazé, agarce añáttu foila nombor mazé yián hoón accíl hotá, lekin hér, añí nizor koumor, Bormi o Bangali koumor ulamaye keramore yián nasihot gorim, yián yad dehani gorim de ki, Allattú dhoraiyére, Allattú taqwa goríyére, nizor koumor uore zulum no goríyo. Agar onora nize jihador mazé no neilo de óile, kam az kam juwan ókkolore gumrah no goríyo. Awwalan to onorare añí yián dawot diyum de, ke onora añálla buli, añárar mujahidinolla buli, alhamdulillah, Bormar Bangali fuain, Bormi fuain, alhamdulillah, jihador mazé neler. Onorare yián dawot diyum de ki onora yó jihador mazé nel. Hás goríyére zin madaris ókkolottú noiya noiya farig ódde ulama ókkol asé, añárar Bangali baradorir koum, añárar Bangali Bormi baradorir zin nojuwan ulama ókkol asé, inore añí hás wosiyot o nasihot gorim de ki onora nelo, jihad goró, jihador mazé Allah taalaye tuáñrare nokri, cokri, hár kisimor gomottu Allah taalaye tuáñrare azadi dibo, hár kisimor gomottu Allah taalaye tuáñrare najat dibo. Incállah, nokri Allah taalaye tuáñrare illa behterin dibo de, ke kafir ókkole tuáñrar icárare dekíyere dhorai zaibo. Ar Allah taalaye tuáñrare duniyar mazé cádir imkanat foida gorí dibo. Agar honikka cádir masalalla buli perecan óiyere hijrot no gorer de óile, Allah taalaye incállah agar duniyar mazé mukaddar mazé no leké de óile, jannator mazé incállah tuáñrare dibo. Hotá ín onorare buzáibar zorurot no. Nize onora Kuranor mazé foror, hádis ókkolor, hádisor mazé mutala goror, fiqhi masail ókkolor beci cúndor buzó. Etolla awwal masala, awwalan to yián de ke koumore nelabolla kucíc goró, koumore jihador mazé nelabolla targib goró, koumore jihador mazé nelabolla dawot goró. Agar koumore nelabolla jihad, koumore jihadolla targib di no faror de óile, ítarare gumrah no goríyo. Íballa fuaindóre agar targib di no faror de óile, agar nizor nofsottú moglub ódde óile, nizor cóitanottú moglub ódde óile, hukumotottú dhoraiyére onora zodi musolman ókkolore targib di no faror de óile, to kam az kam jihadolla taiyar óiyere, neeliyere, aito saádde óile, aito saádde mujahid ókkolore, juwan ókkolore no rukiyo, ar ítarar rastar rukawat no boniyo. Añár koumor, Bormi o Bangali baradorir koumor ulama ókkol, onorare añí ehtiramor sáte, agarce añár hotá sakt óileyo, jozbati óileyo, agarce añár hotár mazé, alfazor mazé golti óileyo, Allalla buli maf gorí diba. Lekin ziyán hotár moksod asé, ziyán hotár magaz asé, kúlasa asé, yíanoré buzíbar kucíc goró. Agar zodi aijja añára jihádolla no neilile, jihád no goríle, añárar zillot hótom no óibo, añárar koum musolsol zillotor maze tákibo. Etolla koumoré, musolman koumoré, Bormi koum no hoói, musolman koumoré zillotottú naraibólla añárattú jihádor maze neila foribó. Agar añárattú zodi musolman boni zindigi guzaribar irada asé de óile, izzotor sáte, córiyotor sáte ammá zindigi guzaribar irada asé de óile, añárattú jihádor maze neila foribó, hijrot gora foribó, cóhid Allar rastar maze pec gora foribó. Yar baade Allah taala añárare izzot dibo, incá Allah. Allah taala añárar uore meherban, lekin añára nizor uore meherban no. Juwan ókkolore ar mattá añí takrar gorí yián hoiyum de, juwan morotfuaindóre yó, juwan maiyafuaindóre yó, zite añár boyan ibá fúner, añí tarare yián hoiyum de, jihádolla toiyari goró, Allar rastar maze neilo, tawakkul goríyore Allar rastar maze neilo. Incá Allah, Allah taalaye tuáñrare rasta yó somzai dibo, ar Allah taalaye tuáñrare torika yó somzai dibo, hijrot keéngorí gora fore de. Incá Allah, Allah taalaye tuáñrare duniyar maze yó izzot dibo, ahérator maze yó izzot dibo, duniyar maze yó tuáñrare zillotottú neelaibo, ahérator maze yó jannat dibo. Allah taalattú dua gorí, dua goró ki Allah taalaye añárare yó cahádot nosib goró, Allah taalaye tuáñrare yó jannator usulolla, cahádotolla torpibolla, kucíc goríbolla toufik nosib goró. Maiyafuaindóre yó, morotfuaindóre yó, tamam ma ókkolore yó, boin ókkolore yó, baf ókkolore yó, bekkúnore yián nasihát gorim, yián wosiyot gorim, ki zeçé yó imkan asé, eçé zaiyóre jihád goríbar kucíc goró. Allah taalaye añárare izzot dibolla, Allah taalaye añárar inam ín dibolla wada goijjé Kuranor maze, añárattú yó kucíc gorón sa. Allah taalaye añárar, onorar, bekkúnor kurbani ókkolore kobul goró. Allah taalaye añárare nakam no goró, duniyar maze yó, ahérator maze Allah taalaye añárare zolil no goró. Allah taalaye añárare, Allah taalaye añárar gunáh ókkolore, golti ókkolore maf goró. Jannator maze incá Allah mulakat goríyum. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا.